Mālō ʻaupito ʻe Kuaneti, pea kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē fakahoko atu mei he 87.5 FM. Kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e polokalama makehe ko ia ʻo e pongipongi ni. Ko hono malangaʻi mo e lotu fakafetaʻi ʻo e 77 taʻu ʻo e ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga. ʻA ia ʻoku fakahoko pē ia ʻi he hall ʻo e ʻapiako pē ʻi he Ako Māʻolunga ʻo Tonga. ʻAho fakaʻofoʻofa laolao ʻa natula, pea ulo mai fofonga laʻā, pea mokomoko pē pea mo e ʻea. Ka ʻi he taimi ni kuo ʻosi meʻa heni ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻa Faifekau Toketā Heneli Taliai Neumeitolu. Ko e fakaafe fakalāngilangi ia, ko e kalasi ia ʻo e taʻu 1969. Pea kuo ʻosi meʻa heni pea mo e palesiteni, Faifekau Toketā Fekemafi, kae ʻumaʻā foki e kau paionia ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ʻa e ko Tuna Filakepa ʻAleamotuʻa, kae ʻumaʻā foki ʻa Lady Tuna Filakepa ʻAleamotuʻa, pehē foki kia Kelepi Poulivaʻati mo e kau Koisituku. Fakatokangaʻi atu ko Lātū Tapueluelu. ʻOsi meʻa heni pea mo e Minisitā Ngaahi Potungāue Lalahi, pea mo hono hoa ko e Fakatutuku pē ia Ako Māʻolunga Tonga, ʻa Veniola Toumoʻua. Pea pehē foki ki he toʻu ako ʻa ia ʻoku nau ʻi heni ʻi he taimi ni, Linda Maʻu, pehē kia Peni Maʻu. Mo kinautolu ko ia te nau tokoni ki he ouau malanga ko ia fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Lolotonga eni ko e fānau ako pē pea mo e kau faiako, ʻoku nau fakahoko atu pē ngaahi hiva, fakahoko ʻofa, talitali ko ia ki he kamata ʻo e polokalama. Fakatauange pē ko e polokalama foki ʻo hono lotuʻi e taʻu 77 taʻu ko ia ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e ʻoku fakamafola hangatonu atu ʻi he Letiō 87.5 FM, pehē foki he Facebook ʻa e Broadcom 87.5 FM. Ko ia fakatauange pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he pongipongi ni mo e kau Koisituku kotoa ʻoku mou meʻa mai mei he tapa kotoa pē, māmani fuli pē. Tau kau fakataha he Facebook ko ia ʻa e Broadcom FM Broadcasting, pehē foki he Letiō 87.5 FM. ʻO ka fakatauange pē ʻoku mou maʻu pē ha moʻui lelei e kalasi ko ia ʻo e 71 mei Pilitānia, ʻa ʻElenoa Taufaʻa. Kātaki te u ngāueʻaki pē mo e ngaahi maiden name. Naʻa mou hū mai ʻa ko ē ki he 87.5 FM, ʻElenoa Taufaʻa. Aʻu atu foki ki ʻAmelika kia Meleseini Tupoumoa, Venisi Moala, Salamasina Helu, pehē foki kia Faifekau Taniela Kaufusi. Te ʻo loto tatau. Sivi e tusi tongo pea talo apu ka kiti kei aho pea mo Viliami Pailata Vea mo nautolu ko ia ʻi Tonga ni. Mo e tofiʻa tupuʻa ʻo Haʻa Ngata Motuʻa. ʻOku kai melie ai ʻa e maʻimoa tutu maama, ka ko e langi mamaʻo ʻa e ʻuluaki fā. Tapu mo Lady Tauata Tuna Felakepa. Tapu mo e houʻeiki ʻo e fonua mo haʻa matāpule. Tapu ki he fakaafe lāngilangi ʻo e ʻaho mahuʻinga ni, Reverend Doctor Heneli Taliai Niumeitolu. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau mo haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu ki he palesiteni ʻo e kautaha ako tutuku mo e toenga ʻo e kau ako tutuku. Tapu ki he sea ʻo e kautaha ʻa e mātuʻa mo e kau faiako. Tapu ki he CEO ʻo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue. Tapu ki he puleako ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga mo e kotoa hono kau faiako. Tapu ki he ongo matāpule lahi mo e toenga ʻo e kau matāpule. Pea pehē ki he kotoa ʻo e fānau ako ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Tapu ki he siʻi kotoa ʻo e mātuʻa tauhi fānau mo e ngaahi kaungāmeʻa mo e maheni ʻo e akoʻanga ni. Tuku ke u hūfanga atu ai pē muʻa he talamalu kakato e fonua, pea tala mo kāpui mo e haʻofanga ni. This is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. It is my great honor and privilege to serve as your master of ceremony today. We are gathered here today not only to commemorate the rich history and achievements of our beloved Tonga High School, but also to celebrate the vibrant Ki he Lelei Taha community that has flourished here for 77 years and counting. We will begin today's program with a welcoming address from the Director Principal of Tonga High School 2024, Miss Ana Uafe Veikoso. Following her welcoming address is our Thanksgiving service that will be led by Reverend Doctor Tevita Fekemafi. And may I humbly request your kind indulgence, please, to observe and follow the order of our Thanksgiving program in front of you. Thank you. MC ia kātoanga ʻo e pongipongi ni, Losaline Taufalele, ko e tokoni puleako, ka ko e talitali fakahoko ia. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo ʻEne ʻAfio Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu kia Lady Tuna Tauejafe Lakepa mo houʻeiki. Tapu ki he ʻEiki Minisitā kae ʻumaʻā ʻa e fakafofonga ʻo e kakai ʻoku na meʻa heni ʻi he ʻaho mahuʻinga ni. Tapu mo Mafutā ʻa e ʻUluafi mo Haʻa Matāpule. Tapu mo e Minisitā ʻo e Ako mo e Ako Ngāue, Huʻakavameiliku. Tapu mo e fakaafa lāngilangi ʻo e ʻaho, Faifekau Toketā Heneli Taliai Niumeitolu. Tapu mo Faifekau Toketā Fekemafi mo Haʻa Lotu, ka ko e Palesiteni ʻo e Ako Tutuku mo e tangata malanga foki ʻo e ʻaho, kae ʻumaʻā ʻa e kau kolisi tutuku hono kātoa. Tapu mo e Sea ʻo e Kautaha ʻa e Kau Faiako mo e Mātuʻa, Sālote Sisifā, mo e kau tauhi fānau hono kātoa. Tapu mo ʻIsikeli Ngaluoko, ko e Pule Ngāue ʻa e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, mo e kau ngāue hono kotoa. Tapu mo Ariana Veituna, ko e Tokoni Puleako Māʻolunga, kae ʻumaʻā ʻa e kau faiako mo e kau ngāue hono kotoa. Tapu mo Pisila Likituʻa Meletuna Sovaleni, ko e Matāpule Lahi Fefine mo e fānau ako hono kātoa. Pea tapu mo ha sola mo ha vūlangi ʻoku tau kau fakataha he malanga fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni. I especially welcome His Excellency, the High Commissioner of New Zealand to Tonga this morning. ʻOku tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻEiki Māfimafi he ʻaho fakakoloa ko eni ʻo tau toe fakataha fiefia mai ai ki he funga fāʻimata ke toe fai haʻatau lotu fakafetaʻi ʻi he hokosia ʻe he Ako Māʻolunga ʻo Tonga hono taʻu 77. Fakaʻafa lāngilangi, Faifekau Toketā Heneli Taliai Niumeitolu. ʻOku ou kau fakataha mo e kau faiako mo e fānau ako ʻi hono talitali fiefia mo māfana ʻa e feituʻu na ki hotau ʻapiako ni, ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou manatu pē foki, tangataʻeiki faifekau, ki hoʻo faʻa lave ʻi muʻa, Ko e tamasiʻi ko Sīsū, ko e tamasiʻi ia ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Fakafetaʻi. ʻOku mau feinga he ʻapiako ni, Faifekau, ke fakamoʻui ʻa e koloa ko ia. ʻI he 2013, ʻi he fakamanatu ʻo e taʻu 65 mo e 66 ʻo e ako, naʻe tō ai hotau koloa mei Falelahi, meia Kingi Tupou Ono, ko e fale pou fitu ʻo Poto. ʻA ia ko e ngaahi pou eni ʻe fitu ko ia. ʻUluaki, ko e taau ʻo ha taha ki ha fatongia. Ua, ko e ʻilo loloto. Tolu, ko e loto toʻa. Fā, ko e faitotonu. Nima, ko e tui. Ono, ko e ʻofa. Mo e fitu, ko e ʻamanaki lelei. Ko e pou ʻe fitu ko ia, mei he tuʻunga maama ʻe fitu ʻo e potu tapu, ʻo e tāpanekale mo e temipale. Kuo mahino kiate kimautolu fakafalangilangi, tā ko e poto, ʻoku ʻikai ko e lava ʻi he ngaahi sivi, mo e maʻu ʻo e ngaahi mataʻitohi, mo e fakaʻilonga ako. ʻOku ʻikai ko e laukau pē ʻi he teunga, mo e ngaahi lanu ʻo e tāhasa. Ka ko e ako he ʻapiako ni ke maʻu e pou ʻe fitu ʻo Poto, pea ke moʻui ʻaki mo ngāueʻi. Ka ʻe toki malava pē ia ʻi hono fakaivia mo fakamaama ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi hano tali kakato ʻo Sīsū Kalaisi ko hotau Fakamoʻui. Ko e ngaahi meʻafua eni ʻe siviʻi ʻaki kitautolu, ʻa e kau ako tutuku, ʻa e kau faiako, kau ngāue, mo e fānau ako ʻo e ʻapiako ni. ʻOku pehē foki tangataʻeiki Faifekau Toketā Fekemafi, ko e palesiteni ʻo e kau ako tutuku, ka ko e tangata malanga ʻo e ʻaho. ʻE mau talitali fiefia koe mo e loto houngaʻia. Ko ʻemau hū ke hifo mai hono Laumālie Māʻoniʻoni, fakamaama mo fakaivia koe ki he fekau ʻe ʻomai ke fakakoloaʻaki ʻa e ʻapiako ni ʻi hono taʻu 77. Kau ako tutuku, ʻoku māfana maʻu pē homau loto ke talitali kimoutolu ki hotau ʻapiako ni. Fakatauange pē ke tau maʻu ha ʻaho fiefia mo houngaʻia he ʻaho ni. ʻOku mau talitali loto māfana foki ʻa e sea ʻa e kautaha, ʻa e kau faiako mo e kau tauhi fānau, ʻa e fānau ako kotoa pē ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. ʻOku mau māfana he pongipongi foʻou ko eni, ko ʻetau toe feʻiloaki fiefia ʻi Fāʻimata. ʻEsikeli Ngaluoko, Pule Ngāue ʻa e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, kae ʻumaʻā e kau ngāue kotoa pē ʻa e Potungāue. ʻOku mau lau ko homau tāpuaki hoʻomou ʻi heni he pongipongi ni. ʻOku mau fakatauange mo e fānau ni te mou maʻu ha ʻaho fiefia. ʻOku tau fakaʻamu kotoa pē he ʻaho fakakoloa ko eni ke fai tāpuekina ai pē kitautolu ʻe he ʻEiki. Pea toe fakaivia mo fakamaama kitautolu ʻe heʻene koloa folofola ʻo e pongipongi ni ke fataki ʻaki hotau ngaahi ngafa kotoa pē. Let me welcome His Excellency, New Zealand High Commissioner to Tonga, and all guests, ladies and gentlemen. We hope that you will enjoy the rest of the program today. Thank you. Ko e lea tatali ia, fakahoko atu ʻe ʻAna Uafe Veikoso, ko e Puleako ia Ako Māʻolunga Tonga. Kae hoko atu ki he ʻanitema talitali, ko e ifi fakataha pē pea mo e kuaea, ko e Golden Band pea mo e kuaea ʻa e Ako Māʻolunga Tonga, As We Seek Your Face, Jesus. Mo e lau faiva ko Taniela Manu Junior. Fakafetaʻi Sīsū, fakafetaʻi ʻEiki, hoʻo fakamoʻui kimautolu. Ko e ngeia mo e langilangi, ke ʻoʻou pē ia ʻo taʻengata. Hāʻele mai, hāʻele mai Laumālie ʻo tataki e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni. Ke aʻusia e kaveinga ʻa e ʻAfiona, hunuki homau laumālie. Meʻa kotoa te mau fai ʻi he pongipongi ni, ke aʻusia pē ʻa e lelei taha, ka ko e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ui ia ki he lotu, himi ua ki Pisila Likituʻa. Ko e folofola himi ʻe kamata ki he kātoanga fakamanatua hono 77 taʻu ʻo e ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga, ko e himi 140, 140, kātaki ke mou hiva mai. Kuo fekau ʻa Sīsū ki heʻene kakai ke nau lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa tuku. Pea ke tau faʻa fai hangē ko ʻene fekau, ke tau lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa vaivai. ʻOua naʻa tau tuku ʻetau faʻa lotu ʻo hangē ko e loto ʻo e fili lahi. Ka tau tuʻu ʻi he hala ko e motuʻa hala, pea lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa vaivai. Lotu ki he ʻOtua, pea faʻa kumi ke tau hoko ʻo ʻilo ʻene ngāue lelei. Kovi nai ki he sino ʻoku vaivaingofua, ka tau lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa vaivai. Veesi fakaʻosi, ke tau faʻa kātaki ʻa e kolosi ni, pea tau fakafetaʻi ki he ʻEiki lelei. Pea ke tau faʻa fai ʻi heʻetau mamahi ʻetau lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa vaivai. Hoko atu ki he lotu Faifekau Mele Mausia, Class of 79. ʻOi he fai fuoloa, tā ko e mate ne pau. Puli e kaveinga kotoa, ʻikai ha taumuʻa ʻe lau. Ka ne fafana ʻa langi, mo vili atu ki muʻa. Ko e kau matatali, te nau aʻusi fonua. Ka tuʻu ʻa ni maka fakahinohino hono ngaahi pou tuliki, ko hono fakatuʻamelieʻanga, ko e tuʻu lotoloto ʻa Kalaisi. Ko e tamasiʻi lelei taha pē ia, ʻoku ne fakamaʻunga e ʻaho ʻo e fanauʻi mo e kamata, ʻa e ʻaho ʻo e tuʻu lotoloto ʻo e hoʻatāmālie, pea ka aʻu ki ha ngū fakafolofola, ʻo tukituki atu ʻi he matapā ʻo e muna ʻo e muna, pea ko hono lea pē ia, ke hiki ʻaki ʻa e fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni. Mālō Sīsū, ke feʻunga ʻānoa pē koe mo e 77 taʻu. Fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi, ʻo toutou fakafetaʻi tuʻu pē homau laumālie, mei he kelekele kuo fakatoka ai ʻa e poto ʻo e ako, ʻa e ʻilo loloto, kae ʻumaʻā e fakamaʻunga ʻo e koloa fakaeloto, ke ʻalofaki ʻaki ha vaka mo ha teu tangata ʻoku fai ʻo e ko eni, maʻa e fonua, maʻa e lotu, pea mo e ngaahi fāmili. Ko ha vīsone naʻe fakatoka pea mei muʻa, pea naʻe tā hono fihi pea fakahoko, ʻo kakato aʻusia he ʻaho ni ʻa hono kai melie ʻo e 77, ko e mau lea pē ia, ko e ʻEiki pē. Mālō hoʻo fakalākoi fielelei ʻa e Hau ʻo Tonga, ʻa e onoʻi kuonga ʻi he taloni, pātapata e loto kotoa, ko e fuka ʻoku kei vilingia, ko Kalaisi hono fakamaʻunga mo hono tala, pea ko e tuʻamelieʻanga ia ʻo ha fonua naʻe momoi atu ki ʻolunga. Taʻahine Kuini, mo e fataki ʻo e tuʻapā ʻo e ʻamanaki lelei ʻi he lotu pea mo e hūfia ʻa e fanafana meʻa ki he taloni ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo kinautolu ʻa e holomuʻa ʻo e ako tutuku ʻi he fale ʻo Tupou, mau fakafetaʻi atu. Naʻe fai kotoa pē ko e ko eni ʻo e fonua, ke hākeakiʻi ʻa e lotu Tohi Tapu mo e poto fakaʻatamai. Ko e pongipongi ni, ko e pongipongi ʻo e fakafetaʻi mei Funga Fāʻimata. He taki fononga hao ʻa Hoʻo ʻAfio, he 77 taʻu ē, ʻoku kei meite ai ʻa e ʻapi ni, he ko hono kau paionia, ʻoku kei fakatotoe mai he ʻofa mo e tauhi ʻa Sihova. Lady Tuna Fielakepa, kae ʻumaʻā ʻa kinautolu kotoa pē, kuo hoko ʻi he fohe, pea mo e fakahinohino fakaako, pea mo e fānau, mo e makapuna, ke kilala hake ʻa e mahuʻinga makehe ʻo e ʻapi ni. Meʻa mai e fakaafe fakalāngilangi ʻo e 77 taʻu, Faifekau Toketā Henelī Taliai Niumeitolu. Ke mau fakamoʻoni atu ʻoku feʻunga pē ʻa Sīsū ia mo Tonga. Feʻunga pē ʻa Sīsū ia mo e Tonga High School. Feʻunga pē ʻa Sīsū ia mo e ngaahi fāmili. Feʻunga pē ʻa Sīsū ia mo hēvani mo māmani. He ʻoku tala hono fakatuʻamelieʻanga, he ka pōpōʻuli ʻa natula, kae māmangia mai ʻa hēvani mo hono lanu, pea fai fihi pē ʻemau tauʻaʻalo, kae siofaki pē ki loto tatau. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua, he lelei kotoa pē kuo ke fakatoka mei he toʻu ako mo e toʻu ako, ʻo aʻu mai ki he 77 taʻu. He ʻikai ngalo ʻa e uike kuo ʻalu na, ʻemau manatu ki he fānau ni, hūfanga he fakatapu, ʻenau lele tuʻu pē he hala ko e kumi moʻui. Ka ʻi ai ha taha poto ia te ne lava ʻo fikaʻi ʻo e ʻapongipongi pe ʻe hoko mai ʻafē. ʻE siʻaki kotoa pē, ka mau kumi pē kia Sīsū. Ko e maluʻanga, ko e haoʻanga, ko e tuʻamelieʻanga ʻo ha moʻui, ʻo ha akoʻanga, ʻo ha fāmili, ʻo ha ngāueʻanga, pea mo ha siasi. Mau fakamālō atu ʻEiki, ʻoku na pangapangamālie ʻa e feohiʻanga ni, Pea feʻunga pē he ko e ʻaho ne fakatauʻatāina ai ʻa Tonga. Ke tauʻatāina ke fai tuʻutuʻuni. Ke tauʻatāina ke kumi mo ha ʻao ha lelei. Ke teu ʻaki hono hala fononga ʻi taimi, kae fakamoʻui ai ʻene tuʻamelie. Teu tangata ia ʻoku fai he lelei taha. Meʻa kotoa pē ki he lelei taha. ʻA e lelei ko ē ʻoku tolonga, ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Fai tāpuekina mai ʻa e ngaahi tuʻunga kotoa pē kuo fakalautelau he lea talitali ʻa e puleako ʻo e ʻapi ni. ʻEiki, ko e ʻAfiona ia Sīsū, kae ʻatā heni mo e talafau ho fofonga. Ko ʻemau fakafetaʻi pē, he ʻoku kei muʻaki ʻa e ʻAfiona heʻemau meʻa kotoa pē. Ko homau vaivai ʻoku mau vete ʻauliliki atu kiate koe, ʻemau ʻalu mo foki mo ʻemau ʻutu mo lilingi. Kae tautautefito ʻemau falala ki homau loto tauʻaki tangata ni. Pea ʻaho ʻemau meimei tō ki mala, pea mau hanga hake, ʻiuē, ko Sīsū pē ʻa e kaumeʻa fafale. Ko Sīsū pē ʻa e faiako moʻonia. Ko Sīsū pē ʻa e tākiama. Ko Sīsū pē ʻa e lelei taha. Afeitaulalo ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mai e ngaahi tuʻunga kotoa pē. ʻA e tangata malanga ʻo e ʻaho mo e ʻamanaki ke fakatokatoka e 77 taʻu ki he 78. ʻEiki, hifo mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fāʻofale. Folofola ʻi hoʻo folofola. Kae toukatea e tūtuuʻi mo e tānaki. Kimautolu ʻoku tefua mai ʻi funga faʻahimata ʻa e ako lolotonga e 77 taʻu. Tuku pē ke mau masiva he ngaahi meʻa ʻo e maama ko eni, kae ʻoua naʻa mau masiva he koloa ʻo ʻitāniti. Sīsū pē, Sīsū pē. ʻAfe mai ā ho Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu pea ʻōʻōfaki. Tataki ʻa e koloa folofola. ʻAonga ia kiate kimautolu kotoa pē ʻa e kau ako tutuku, kinautolu ʻoku tuʻu he fohe ʻi he puleʻanga ʻo Tupou, kinautolu ʻoku tuʻu he fohe he akoʻi ʻo e ako lolotonga. ʻIo, kinautolu kotoa pē ʻa e fānau ako lolotonga, mau momoi atu mo e loto tukulolo, mo e loto fakaʻapaʻapa, Laumālie, ngaohi e folofola ʻo e ʻaho ni ki ha tūkunga ʻoku huʻamelie, mo tolonga, mo iku atu ki he lelei taha ʻo e moʻui ko ʻitāniti, ke tohi ai e hingoa ʻo e kau ako kotoa pē ʻo e Tonga High School. Lāngilangi mo e kolōlia, hala fononga e koloa folofola ʻo e ʻaho ni, ke ʻaʻau ia, fakataha mo kimautolu ni, he ko eni mo e kahaʻu na. Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ko ē mei he Saame, ko Sipola Fakakalafihi. Fakamanatu ʻaki ʻa e 77 taʻu ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Saame 38, 3 e veesi ki hono 8. Saame 38, veesi 3 ki hono 8. Pehē hono fakalea: ʻOku ʻikai ha ʻila ʻe toe ʻi hoku kakano, koeʻuhi ko hoʻo mamahina. ʻOku ʻikai ha moʻui ʻi hoku ngaahi hui ko ʻeku hia. He ko ʻeku ngaahi kovi kuo nau lōmakiʻi hoku ʻulu, hangē ha kavenga mamafa kuo nau taʻomi au. Ko hoku ngaahi kafo ʻoku namuʻā ʻo pala pē, ko e ʻatunga ʻo ʻeku vale. Kuo kulukia au, ʻoku ou fuʻu hanoku pē. Hangē ha tengihia ʻeku ʻalu maʻu pē. He ko e koto vela hoku kongaloto, pea ʻoku ʻikai ha ʻila ʻe toe ʻi hoku kakano. Ko e koto ʻangaʻanga pē au, ko e koto laiki, ne u kaila ʻi he toʻe ʻa hoku ʻatamai. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni mei he Fuakava Foʻou, ʻe lau atu ia ʻe Tuʻifua Takapautolo, ko e tokoni palesiteni ʻo e Ako Tutuku, ka ko e kalasi ʻo e taʻu 1972. ʻOku toʻo ia mei he Kosipeli hono tohi ʻe Mātiu, 11 ʻo e vahe, te u lau mei he veesi hono 28 ki hono 30. Mātiu vahe 11, veesi 28 ki he 30. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, pea te u fakamālōlō kimoutolu. ʻAi ʻeku ʻioke kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. He ʻoku ou faʻa kātaki mo anga fakatuʻa, pea te mou ʻilo ha mālōlō ʻi homou laumālie. He ko e ʻioke ʻaʻaku ʻoku molū, pea ko e kavenga ʻaʻaku ʻoku maʻamaʻa. ʻĒmeni. ʻE hoko atu leva ki he lēsoni hono ua, Viola Koloamatangi ʻUlakai, ko e talēkita ia ʻo e Ko hono ua ʻo e Letiō Tonga, pongipongi ni. Kalasi ʻo e taʻu 1980, taʻu 1981. Toʻo ia mei he tohi ʻEkisoto, vahe 5, veesi 7 ki he 9. ʻE ʻikai ke mou toe ʻange kau ʻIkoane ki he kakai, ke ngaohi ʻaki ʻa e maka ʻumea ʻo hangē ko e taimi muʻa. Tuku ke nau ʻalu ʻo tufi kau ʻIkoane maʻanautolu. Ka ko e lau ʻo e ngaahi maka ʻumea ʻa ia naʻa nau ngaohi muʻa, te mou hilifaki ai pē kiate kinautolu. ʻE ʻikai te mou fakasiʻisiʻi ki ai, he ʻoku nau fakapikopiko. Ko ia ʻoku nau tangi ai ʻo pehē, ke mau ʻalu ʻo feilaulau ki homau ʻOtua. Fakamamafa ange ʻa e ngāue ʻa e kau sianana, koeʻuhi ke nau moʻua ai, ʻo ʻikai tokanga ki he ngaahi tala launoa. ʻĒmeni. Ko e pule ia ʻo e Letiō Tonga, Tonga Broadcasting Commission. Ka ko e kalasi ʻo e taʻu 1980, taʻu 1981. ʻI he taimi ni ʻe hoko atu ki ha hiva fakafetaʻi ko e ʻanitema mei he Ako Lolotonga. ʻA ia ko e ʻanitema ʻoku ʻiloa ko e Vitae Aeternum. pe ko e Eternal Life, ʻa ia ko e faʻu eni ʻa e punake ko Mr. Paul Lovatt Cooper. ʻA ia ko e faiva pē. Taniela Manu Junior. Vitae Aeternum, Eternal Life, ko e faʻu ʻe he punake ko Mr. Paul Lovett Cooper. Ko e akoʻanga ia pea mo e Golden Band, Brass Band ʻa e ako. Lautohi Tapu fika 3. ʻOku toʻo ia mei he tohi ʻa Filipai, vahe 4, veesi 6 mo e 7. Pea te u lau. ʻOua naʻa tokanga mamahi ki ha meʻa ʻe taha. Kae fakahā atu homou loto mo e meʻa ʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua, ʻi he lotu, mo e lotu tāumaʻu, mo e fakafetaʻi. Pea ko e melino ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku lahi hake ʻaupito ʻi he faʻa ʻiloa, te ne maluʻi homou laumālie mo homou loto ʻia Kalaisi Sīsū. Mālō. Ko e lēsoni ia hono tolu, ʻInoke Fīnau Vala. Kole pē ke hūfanga he ngaahi tala fakatapu kakato kuo aofaki, talamalu e lotu pea mo e fonua, kae ʻatā ke tau hoko atu ke fai ʻa e lotu fakafetaʻi ʻo e taʻu 77 taʻu ʻo e ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga. ʻOku ou fakaʻamu pē ke toʻo mai ʻa e kiʻi konga tohi ko eni, ke tataki ʻaki ʻa e lotu fakafetaʻi. Fakahoko e lotu fakafetaʻi ʻo e taʻu 77 ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, pea mei he Saame 77. Saame 77, ke fai ʻaki ʻa e lotu fakafetaʻi ʻo e taʻu 77. ʻOku hake hoku leʻo kia ʻElohimi, kau tautapa muʻa. Kuo hake hoku leʻo kia ʻElohimi, pea ʻofa ke ne fanongoa. ʻI he ʻaho ʻeku faingataʻa naʻa ku kumi kia ʻAtonai ē, naʻe mafao atu hoku nima ʻi he pō ʻo ʻikai mamate, naʻe ʻikai tali ʻa e fakalelū ʻe hoku laumālie. Kau ka manatu kia ʻElohimi pea u toʻe, kau ka fakalaulauloto pea pongia hoku laumālie. Kau fakamatala e ngaahi ngāue ʻa ia, he ʻoku ou fie fakamanatu hoʻo fai mana talu mei muʻa. Pea u fakakaukau ki hoʻo fai kotoa pē, ʻo fakalaulauloto ki hoʻo ngaahi ngāue. Ko ho hala ʻElohimi, ʻoku fou ʻi māʻoniʻoni. Ko hai ha ʻotua ʻoku lahi tatau mo ʻElohimi? Ko koe ʻa e ʻOtua fai meʻa lalahi. Kuo ke fakahā ho ivi ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi kakai. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e kapiteni mo e tuʻukimuʻa ʻo e ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga. ʻA e ʻAfiona ko e tumutumu ʻo e lelei taha. Ko koe ia ʻa e ʻOtua, naʻa ke taki mai ʻa e fononga ʻa e akoʻanga ni, talu pē mei he kamataʻanga, ʻo aʻu mai ki he pongipongi fakakoloa ko eni. ʻOku fiefia ʻa Tonga. ʻOku fiefia ʻa e Hau ʻo e fonua, Tama ko Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e fonua hono kotoa. Koeʻuhi ko e maʻimoa ola ʻa e faaʻi kuonga, ʻe fokotuʻu ai ʻa e ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga ʻi he taʻu 1947. Teʻeki ai ke mau fakafetaʻia ʻa e ngāue ʻo e taʻu 1947, ka ʻoku mau fakafetaʻi he naʻe ʻi ai e ngaahi taʻu kimuʻa naʻa ke fakakoloa ai ʻa e fonua ni ʻaki e maama ʻo e lotu faka-Kalisitiane. Fakafetaʻi naʻe ʻi ai e 1797, naʻe ʻi ai e 1822, naʻe ʻi ai e 1826, pea makatuʻunga ai ʻa e tuku fonua ʻo e 1839, fakanofo tuʻi ʻo e 1845, fononga mai ki he foaki ʻo e tauʻatāina he 1862, konisitūtone he 1875, fakamāʻopoʻopo e ngaahi hala fononga kuo fou mai ai e fonua, ʻe aʻusia e taʻu 1947, ʻe fokotuʻu ai ʻa e ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga. Fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻAfiona. ʻOku mau ikuna e kātoanga ʻo e siupeli siliva, siupeli koula, siupeli taiamoni ʻo e ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga. Pea ko e pongipongi ni ko e 70 taʻu, 77 taʻu, pea mo e hala fononga ʻoku foua ʻe he akoʻanga ni, ke aʻusia e senituli ʻo e ʻapiako ni. ʻEmau tautapa ia fakataha mo e Saame 77. Ke mau ʻaʻau pē ʻa e langilangi mo e kolōlia ʻa e ʻAfiona. He ko koe pē ia ʻa e faiako tuʻukimuʻa taha. Ko koe pē ia ʻa e tamasiʻi ako tuʻukimuʻa taha. Ko koe pē ia ʻa e tuʻukimuʻa taha he ngaahi lēsoni. Fakafetaʻi ʻEiki homau laumālie. Pongipongi ni ʻoku mau kau fakataha, Lady Tuna Aleamotuʻa, kae ʻumaʻā Kelepi Poulivaati, Lolohea Tupouniua, kae ʻumaʻā e kalasi ʻo e taʻu 1947. Ko e fakalangilangi, Faifekau Toketā Taliai Niumeitolu, kalasi ʻo e 1969, ʻa e Palesiteni ʻo e Kautaha Tutuku, ʻa ia ko e tangata malanga ʻo e ʻaho ko eni, Faifekau Toketā Tēvita Fekemafi, kae ʻumaʻā e kautaha tutuku kotoa pē ʻo e akoʻanga ni. Fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻAfiona. Meʻa mai ʻa houʻeiki, ʻoku kātoa mai ʻa e fānau tama ʻa e ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga, ke mau hapai ʻa e fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni. Ka ko ʻemau lotu pē ia ʻe ʻOtua, ke kei langilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona ʻi he ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga. Ke mau kei fai ai pē homau fatongia tuʻukimuʻa, ko e fakahaaʻi ʻa e ʻAfiona ʻi he ngaahi lēsoni. Ke langilangiʻia ʻa e ʻAfiona ʻi he feinga ako ʻa e fānau ako lolotonga. Pea ke langilangiʻia ʻa e ʻAfiona ʻi he ngaahi ngāueʻanga ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu ʻa e fānau tama ʻo e Paini Mutu. Hokohoko atu ʻa e fakalangilangi ʻOtua, ke kei tala ai pē ʻa e langilangi mo e kolōlia ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻa e akoʻanga ʻi he fononga ʻoku mau fai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Moʻoni ʻoku lahi ʻa e ngaahi pole ʻo e kuonga. Hake mai ʻa e tekinolosia, ko e ngaahi feliuliuaki ʻo e ʻea, mo e ngaahi pole kehekehe ki he fānau ako lolotonga. ʻOku mau lotu ʻe ʻOtua, tāpuaki ʻa e puleako kae ʻumaʻā e ako lolotonga. Tuku ke nau maʻu ivi mei he ʻAfiona. Fakataha ia pea mo e kautaha tutuku, ʻa e kautaha ʻa e ngaahi mātuʻa mo e kau faiako, ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Mau fononga ai pē he monūʻia ʻo e 77 taʻu. Ke langilangiʻia pea kolōlia ai pē ʻa e ʻAfiona ʻi he fononga ʻoku fai he ako māʻolunga ʻo Tonga, mei he taʻu 77 ki he senituli ʻo e akoʻanga ni. Langilangi mo e kolōlia ʻoku mau fakafoki ke fakateunga ʻaki ʻa e ʻAfiona, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lotu ia ʻo e ʻaho, fakahoko ia ʻe Pāsā Penisimani ʻAkauʻola Tonga. Ko e kalasi ia, toʻu ako ia 2002. Ko e himi hono ua. Folofola himi, malanga fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni. Ko hono 564 ʻo e himi, 564 ke mou meʻa hake tau hiva. Sīsū ne ui ʻi muʻa ʻa e kakai, haʻu kia au, haʻu kia au. Ko e lelei ʻoku kumi ki ai, ʻe ʻikai maʻu ʻi māmani. Kau mafasia, mou haʻu kia au, ʻo ʻai ʻeku ioke, ʻo ako kotoa ʻia au. Kau ongosia he tau mo e kovi, haʻu kia au, haʻu kia au. Homou vevelana kuo u ongoʻi, he ne u moʻua ai foki. haʻaku totongi hoʻomou angahala. Haʻu kiate au, haʻu kiate au. Kuo u haʻu eni ke fakaʻatā hoʻomou Kau mafasia, mou haʻu kiate au, haʻu kiate au, haʻu kiate au. Talioioke moluni ʻaʻaku, ko e mālōlō ʻe maʻu. Kau mafasia, mou haʻu kiate au, ʻo ʻai ʻeku ioke, ʻo ako kotoa ʻiate au. Ko Siosaia Faletau, ko e Program Manager, WB Central Service Unit ʻa e Potungāue Paʻanga, ka ko e toʻu ako ʻo e 1982. Malanga, Faifekau Toketā Tēvita Fekemafi. Kātaki muʻa ʻAnolo, ʻa tamasiʻi ʻoku kiʻi tukutuku hifo mei ai kau sio ki mui ki he tamaiki, kātaki. Naʻe ngalo ke mai ʻoku sū māʻolunga ke. Potu folofola ʻe fai ai ha poupou he pongipongi ni ʻa he tohi Ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi naʻe fai ʻe Mātiu, ʻa ia naʻe lau ko e lēsoni mei he Kosipeli. Ko hono 11 e vahe pea mo hono 29 e veesi. Mātiu vahe 11 veesi 29, ʻoku pehē hono fakalea: Toʻo kiate kimoutolu ʻeku ngaahi, toʻo kiate kimoutolu ʻeku ʻakau mafasia, pea mou ako ʻiate au. Kuo u angavaivai mo angamalū, pea te mou ʻilo ai e fiemālie. Ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi naʻe fai ʻe Mātiu, 11 e vahe, 29. Naʻa ku lau, te u toe fakaongo atu pē. Toʻo kiate kimoutolu ʻeku ʻakau mafasia, pea mou ako ʻiate au, he kuo u angavaivai mo angamalū, pea te mou ʻilo ai ʻa e fiemālie ki homou laumālie. Take my yoke and learn from me, for I am gentle and meek, and you will find rest in your souls. ʻApasia ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu he ngaahi fakatapu kakato naʻe feia ʻi he kamataʻanga kinautolu naʻe kamata e feohiʻanga ko eni, kae tuku pē muʻa ke u fai ha poupou ke fakamamafaʻi mo fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e aʻusia ʻe he ʻApiako Māʻolunga Tonga ʻa e taʻu eni ʻe 77. Kuo kamata pē ke motuʻa e ʻApiako Māʻolunga Tonga. Toe pē ke tau aʻu ki he ngaahi ʻapiako kuo nau muʻa atu, kuo nau aʻu ki he 100 tupu. Ka ko eni kuo tau aʻu pē ʻo tau kiʻi matuʻotuʻa he taimi ni. Taʻu eni 77. Ko e pē ʻa e niʻihi ʻoku tau kei koloaʻia, Lady Tuna, kae ʻumaʻā Lolohea, pehē foki ʻa Simote, kia Kelepi, tau kei kau fakataha. Nautolu naʻa nau kamata mai, ke tau sio mai he ʻuluaki kalasi. Nau talanoa foki ko e toko 12 pē. Ka ko kinautolu ʻomai ʻa e talanoa mei he kamata hotau kiʻi ʻapiako, pea kuo tau ʻinasi ai ʻi he taʻu eni hono 77. Your Excellency, High Commissioner of New Zealand, I'm sorry I'm going to talk in Tongan, but I know you will be with us in spirit. Take my yoke and learn from me. This is Jesus. For I am gentle and meek, and you will find rest in your soul. I'll be speaking of three main thing here. First, Jesus is offering an invitation. Take my yoke and learn from me. He's also putting in a bit of a flavor here. For I am gentle and meek. At the end, he's making a promise. You will find rest. You will find peace in your souls. If I am going to preach too long, this is only the three things I will be talking about. Naʻe ʻi ai e pōpula ʻi heʻetau ʻapi pōpula pē ko eni Tolitoli. Ui he komisiona ʻo talaange ki he pōpula, ko ʻapongipongi te ke ʻatā. ʻAlu e pōpula ki honau fale. Pongipongi ʻe taha, haʻu e kausela talaange ki he komisiona, Komisiona, fakamolemole, kuo hola e pōpula ia. Kumi e pōpula ʻo maʻu. ʻAlu atu e pōpula, komisiona, talaange komisiona, naʻá ku tala atu te ke ʻatā he ʻaho ni. Hola koe. Te ke toe nofo ʻi ʻapi pōpula ni he ʻaho ni. ʻE ʻi ai mo e ngaahi māhina, ngaahi uike te ke toe nofo koe, ke hola koe. Pehē ange leva e komisiona ki he pōpula, hā naʻá ke hola ai? Siosio pē pōpula pea talaange he pōpula ki he komisiona, Komisiona, out there, I'm nobody. Here, I am somebody. Talanoa Clive Edwards. ʻene kei Nuʻusila, ko Clive ʻoku taʻu 90 ʻi he māhina ni. Mahalo pē ko e ʻaho 26, pe ke ʻilo pē ʻAnolo mo Katalina ke fai atu haʻatau pōpoaki. Ka ʻoku taʻu 90. Ka ko ʻene talanoa ki he 76, 77, 78. Sai pē ʻoku tau lea fakatonga pē ʻoku ʻikai ke meaʻi he High Commissioner. Naʻe fai ai e meʻa fakalilifu ʻi Nuʻusila ko e Ko e dawn raid. Ko e ʻohofi hengihengia kei poʻuli ʻa e nofoʻanga e kakai, ko e ʻi ai e kau Tonga ai. Ka ko e kau ʻova. Fakataha immigration pea mo e polisi, mo e fanga kulī. Ko e kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu, kae. Ko e talanoa ʻa Clive, ʻikai toe ngalo heʻene manatu. ʻAve kinautolu ʻo tauhi e ngaahi fuʻu fale, pea ko e fungavaka, ko e taupotu ki lalo naʻe tauhi ai. Ka ko ʻene talanoa ʻene fanongo ki he tangi ʻa e kakai. Tā ko e ʻohofi, ʻo ʻomai e faʻē mo e tamai. Kae tuku e fanga kiʻi fānau ʻi ai mo e fanga kiʻi pēpē. Talanoa ʻa Clive, ʻoku aʻu ki he taimi ni. ʻOku ʻi ai pē ngaahi taimi ʻoku kei fanongo pē ia ki he tangi ko e leʻo e ngaahi faʻē. Pea fekau leva ia e kau Tonga fakaʻatā ke nau ō ki he ngaahi ʻapi. Ke fakapapauʻi ʻoku fai hono tokangaʻi e kiʻi fānau. Houʻeiki, ko ʻeku talanoa ki he tuʻunga ʻo e moʻui, ko e ongosia, ko e mamahi, ko e mafasia, ko e kulukia, ko e ngaahi ʻāvanga ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Mapa, ko e faingataʻaʻia ʻo e moʻui. Ko e tūkunga ia naʻe ʻi ai e pōpula. Ongoʻi ʻe ia ʻoku lau ange ia ko e tokotaha ʻi pilīsone. Ko e faingataʻaʻia tatau naʻe moʻua ai hotau kāinga ʻi he taimi ʻo e dawn raid ʻi Nuʻusila. Ka ko e faʻahinga laumālie ia naʻe fai ai ʻe Sīsū e fakaafe. Haʻu kiate au, ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki e fiemālie. Pea fai ai e lea ʻe ngāueʻaki he pongipongi ko eni. Toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. Ko e ʻuluaki ia ko e foʻi fakaafe. Fakaafe ʻa Sīsū, fakaafe ki he kakai ʻoku moʻua tāmaki honau loto, mo ʻenau moʻui, mo ʻenau fakakaukau. Talaange ʻe Sīsū, mou haʻu kiate au. Ka ko e fakaafe ia ʻo e pongipongi ni. Pea ʻoku muimui mai ai ʻa e meʻa ko eni. Ko e fakaafe ʻa e ʻEiki, ko e ui ʻa e ʻEiki ʻene kau ngāue. ʻOku ʻikai ke ui pea teuʻi pea fekau ke nau ʻalu leva, ʻikai. Ko e makehe ia ʻo e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e makehe ia ʻo e lotu fakakalisitiane. Ko e kakai ʻoku fekau ʻe he ʻOtua ke ō fai ʻenau ngāue, ʻoku ʻikai ke nau ʻalu tokotaha pē. Nautolu ʻoku nau fai e ngāue, fekau ke ō fai e ngāue ʻa e ʻEiki, you are not alone. ʻOku mo ō mo e ʻEiki. Ko e foʻi fakapulipuli ia ʻo e lotu fakakalisitiane. Ko kinautolu ʻoku fekauʻi ʻe he ʻOtua ke fai ʻene ngāue, ʻoku ʻikai ke nau ʻalu pē kae nofo, ʻikai, ʻoku nau ō mo e ʻEiki. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ai, ʻoku nau toe vahevahe, ʻoku toe vahevahe mo e ʻEiki ʻa e kavenga ko ē ʻoku te fuesia. Ko e talanoa foki ko eni, ko e talanoa ke toʻo kiate kimoutolu. ʻAi, toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu, ko e paaki ko eni ʻa e, ʻoku ngāueʻaki he fakalangilangi, ʻoku ngāueʻaki ai ko e ʻioke. Ko e fakatonu lea ia ko ē ʻa Molitoni ko e ʻioke, ʻe toʻo ʻeku ʻioke kiate kimoutolu, ka ʻoku, ʻa kau mafasia, ka Ka ko e talanoa foki ko eni, ko e talanoa ki he akoʻi ʻo e kiʻi pulu mui ki he palau. Taimi ni foki ko e fuʻu palau, fuʻu mīsini. Ka ko e taimi ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mīsini palau ia. Ko e fuʻu pulu ʻoku nonoʻo atu ki ai ʻa e fuʻu ukamea ʻi mui pea taulani, ko e palau ka ne hanga ʻo toki fahi e kelekele pea fai ai e ngoue. Ka ko e talanoa ko eni, ko e fakaafeʻi ʻo e kiʻi pulu mui, pe ko e kiʻi pulu kei siʻi, ke ʻalu he tafaʻaki ʻo e fuʻu pulu poto. ʻO e fuʻu pulu ko ē ʻoku lahi, ʻoku ne fai palau. Pea ko e fuʻu ʻioke, ko e meʻa foki ko ē ke toe ʻi ai ha saliote ʻi he taimi ni. Ko e fakaofiofi ia ko ē ki he ʻioke. Ko e ngaahi fuʻu leta mo e meʻa ʻoku tui he kia ʻo e hoosi, pea ʻoku fakapipiki mai ki ai e fuʻu saliote, ma ko e pē ngaahi fakatātā, ngaahi laʻi tā, ʻoku ʻasi ai e meʻa ko ia. Pea ʻoku toho he hoosi e saliote, ka ko e fuʻu ʻioke ia. Ko e meʻa tatau pē heni. Ko e pulu lahi, pulu ko ē ʻoku poto, pea ʻoku mālohi, ʻoku ʻai ki ai e ʻioke. Pea tafaʻaki ʻo e pulu lahi, ʻoku ʻi ai e kiʻi pulu lekeleka, ʻoku mai ʻo fakapipiki pē, pea ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi ʻioke loi ai. Ka ko e ʻai ke sio ʻalu toho palau ʻa e fuʻu pulu lahi, kae toho palau ai pē mo e kiʻi pulu siʻisiʻi, ka ko ʻene meʻa pē ʻoku ne fai ko e ako, ko ʻene sio pē ki he anga e toho palau. Pea ko e fakakaukau ia ko ē. Toʻo ʻeku ʻakau mafasia. ʻAi ʻeku ʻioke kiate kimoutolu. ʻA ia ko e foʻi fakaafe. Pea pehē mai leva, hoko atu leva, pehē mai leva. Pea mou ako ʻiate au. Hū mai leva ʻa e foʻi lea ko ia. Pea mou ako. Ka ko e taimi ko eni, kapau te mou fakatokangaʻi, ʻoku lolotonga foʻi e kakai he tōʻonga akonaki ʻa e kau taki lotu ʻo e ʻaho ko ia. Ē? Pea ko ʻene pehē ko e mou ako ʻiate au, ʻosi fakatokangaʻi ʻe Sīsū ia, foʻi e kakai ia, pea mono mai leva e kiʻi foʻi fakaifoifo ko eni. Ko e kiʻi foʻi fakaifoifo, talaange ʻe Sīsū, ʻoua, ʻoua te mou haʻu moutolu. Ē? ʻOku ou anga vaivai pē au pea ʻoku ou anga malū. Ko e paaki ko ē ʻe taha ko ē, ʻoku ou faʻa kātaki, pea ʻoku ou anga fakatuʻa. Anga lelei pē au ia. Ē? Ka ko e fakakaukau ia. Ē? Ko e kiʻi fakaifoifo. Ko e kiʻi fakaifoifo ki heʻete ako, ki heʻete toho palau. Ko e kiʻi foʻi ʻulungaanga, ʻoku ne fakaʻulungaangaʻi ʻa e fai ko ē ʻo e ngāue. Ko e fakaifoifo. Ko e talanoa ia ki he lelei taha. Fakaifoifo e ngāue, fakaifoifo e ako, kiʻi ʻulungaanga lelei. Ka ko hono fai. Fakakaukau ko ē ki he fakaifoifo, meʻa foki ia ʻoku sai. Ko e fehangahangai ko ē fakaifoifo, mahino foki ʻoku ʻi ai pē ʻilo lelei ange he fakalāngilangi. Ka ko e fakatonulea ko ē ki he fehangahangai ʻo e fakaifoifo, ko e fakapalakū. Pea ʻoku ʻikai feʻunga ia mo e ʻapiako māʻolunga ʻi Tonga ki he lelei taha. Ē, ki he lelei taha, ʻalu pē he fakaifoifo, ʻoku ʻikai ke fakapalakū ia. Ka naʻa ku fanongo he ongoongo he letiō he uike kuo ʻosi. Hangehangē ʻoku kiʻi ofiofi ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga ki he fakapalakū. Lea mai e fineʻeiki mei tahi. He felāfoaki ko eni e letiō ʻa ʻAnolo. Fai ʻene talanoa e fineʻeiki pea maʻalifekina mai e kiʻi foʻi lea ko eni. Kole atu, tuku e ngāue Sāpate. Toki ʻalu hake ʻumi ia, tā ko ē ko Tonga Hai naʻe ngāue Sāpate ia. ʻOku fakapalakū ia. ʻOku ou kole atu, tuku. Ko e fakaafe ʻa e ʻEiki ki he ngāue pea ʻoku fakaifoifo, ʻoku ifo e ngāue. Ko e talanoa ʻo e ki he lelei taha, ʻoku ʻikai ke ʻasi ai ha fakapalakū. ʻOku ou kole atu, ʻoku ou tui pē foki ʻikai ke ngāue noaʻia e kau muli ia. Ka ʻoku ou tui ʻoku tokolahi ʻa e kau kolisi tutuku ʻoku nau nofo he sea ko ē fai tuʻutuʻuni, pea ʻoku tui pē ko nautolu naʻe langaʻi mo fakangofua e fakapalakū ko ē naʻe fai he Sāpate. Pea pē ʻoku Angalelei pē, CEO tau kau fakataha. Ka ʻoku ou tui, ko e fuʻu kau fai tuʻutuʻuni ʻoku tokolahi ai ʻa e kau ako tutuku ʻo e ako māʻolunga ʻo Tonga. Mou fai ha tuʻutuʻuni ke ʻoua toe fai ha fakapalakū hotau fonua ni. Talaʻofa. So ko ʻetau kiʻi meʻa tā, mou ʻā mai mo toki mei ʻosi ʻetau kiʻi meʻa, ko e foʻi talaʻofa. ʻUluaki, ko e fakaafe. Toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu, mou ako ʻiate au. Ua, fakaifoifo, ʻulungaanga, ako pē Tonga Hai, ako pē ke poto, kae tokangaʻi ʻoua ʻe fakapalakū e ʻulungaanga. ʻAi ke ifo e ʻulungaanga. Ko hono tolu, ko e talaʻofa. Neongo hoʻo haʻu ʻo ongosia. Neongo hoʻo haʻu ʻo ongosia he ngāue he toho palau, ko e meʻa ko ia. Ka ko e foʻi talaʻofa. Te ke maʻu ʻilo ʻa e fiemālie ki ho laumālie. At the end of the day, ko e ʻosi ko ē ʻa e ʻaho, ko e foʻi lea ʻoku ua pē ʻoku ongo mai. ʻUluaki, tamaioʻeiki lelei mo angatonu. Kuo ke faitotonu he meʻa siʻi, hū koe ki he mālōlōʻanga ho ʻEiki. Ko e foʻi ʻuluaki lea ia. Ko e foʻi lea hono ua ʻoku pehē mai, ʻa e tamaioʻeiki fakapikopiko mo kovi. Ē, ʻalu koe ki he feituʻu ko ē. Ko e fehuʻi ʻoku ke ʻi fē? Ē? He ʻe ua pē foʻi lea ia kau kolisi tutuku. Mau sai ange ʻai ke kolisi tutuku. ʻE ua pē foʻi lea ia. Tautautefito ki he ako māʻolunga Tonga. Ko e ʻosi ko ē ʻa e lea ko eni, ē? Tamaioʻeiki lelei mo angatonu. Tamaioʻeiki kovi mo fakapikopiko. Ko e foʻi lea ko ē ʻoku muimui mai ai ʻoku pehē mai. Fielau. Fielau ko Tonga Hai. He ʻoku ʻai ki ai kiʻi foʻi lea ko e tamaioʻeiki lelei mo angatonu. ʻOhovale pē ʻoku ʻai mo e kiʻi foʻi, ʻasi mo e kiʻi foʻi lea ia ko eni. Ki he kau fakapalakū. ʻO e kiʻi foʻi lea ʻoku pehē mai. Taʻengali. Taʻengali ko Tonga Hai, ki he lelei taha kae ʻasi mai fuʻu meʻa ko ena. Ka ʻoku mou hanga ʻo meaʻi. ʻOku mou hanga ʻo meaʻi. Ko hono fakamāʻopoʻopo kotoa ʻetau moʻui mo ʻetau ako mo e tali e fakaafe ko eni ʻoku ʻomi mei he ʻEiki, ʻoku nofo ia he kiʻi foʻi fehuʻi ko eni. Manatuʻi ko e taimi ni, hangē ko ʻetau ʻapiako, foʻi taʻu 70 pē eni ʻo ʻetau ʻapiako. Ko e fehuʻi mahuʻinga ko ē ʻoku totonu ke ke fakakaukau ki ai. Ko fē feituʻu te ke nofo taʻengata ai? Manatuʻi, tau kiʻi taʻu siʻi pē tatou ko ē, lahi atu e mate, kolisi tutuku, mau ō maʻu pē ki he fanga kiʻi putu ʻetau ngaahi kau kolisi tutuku. ʻOku lahi e mate. Ka ko e fehuʻi, houʻeiki kolisi tutuku. Pea ʻoku ʻai pē kia tautolu ko eni fānau lolotonga, he ʻoku ʻikai tapu hoʻomou mate ʻamoutolu. Ko e fehuʻi, ko fē feituʻu te ke nofo taʻengata ai? He ua pē, ko hēvani pē mo heli. ʻOleva. Kiʻi hiki nima hake ange, ʻa ʻetau fānau ako pē eni. Tuku pē kau kolisi tutuku he mai nuku nau ʻosi sai nautolu. Tautolu ko eni. Hiki nima hake ange fānau ako, ʻoku ke fie ʻalu ki hēvani haʻo mate. Ke fie ʻalu ki hēvani haʻo mate. Siʻi pasipasi ki ai. Sai. Hiki nima hake ange he taimi ni. Hiki nima hake ange ʻoku ke ʻilo. Ka ke ka mate ʻanai te ke ʻalu ki hēvani. Hiki ʻoku ke ʻilo te ke ʻalu ki hēvani haʻo mate. Pasipasi ki ai. Naʻe pehē ʻe Kolisi Fefine ko nautolu pē ʻoku tokolahi ki hēvani. Tau ko ē pē mo tau ʻalu, ē? Ko e fakaafe ko eni ʻoku fai ʻe Sīsū. Ē? Toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. Ē? Pea ʻomai leva e kiʻi foʻi talaʻofa fakamuimui, pea te mou ʻilo ʻa e fiemālie ʻi homou laumālie. ʻOku ʻuhinga ia ki hēvani. Kapau te ke fakapapauʻi te ke ʻalu ki hēvani, talaange ki hoʻo mami mo hoʻo teti pe ʻoku na mahino ki fē. Koeʻuhi kapau te ke mou fakapapauʻi te nau ʻalu ki hēvani, talaange fai mo fai e lotu ko ia, fakaafeʻi ʻa Sīsū hū mai ki he moʻui, kae maʻu e moʻui taʻengata. Ko e fehuʻi fakaʻosi pē, fakaʻosi pē eni. Fehuʻi fakaʻosi, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku uki ai kau faifekau tokolahi eni, ko Hena Peni, ko Mele, ko e kau faifekau tokolahi, ko ʻenau taumuʻa, ko ʻenau uki ke tau maʻu e moʻui taʻengata. Tonga hai, fiemaʻu ke tau moʻui taʻengata, ke tau ō ki hēvani. Ko e feituʻu ia lelei taha ko hēvani. Ka ko e hā hono ʻuhinga ʻoku uki ai ʻa e mahuʻinga ke maʻu e moʻui taʻengata? Ko hono ʻuhinga eni. He ko ʻete maʻu ko ē ʻa e moʻui, manatuʻi te mate kita pea te toki ʻalu ki hēvani. Ka ko ʻete maʻu ko ē moʻui taʻengata, ʻoku hoko e meʻa ko eni, ʻuluaki tohi ho hingoa he tohi e moʻui. ʻOsi mahino te ke ʻalu ki hēvani ha ʻaho te ke mate ai. Ko hono ua, ko e meʻa mahuʻinga ia. Ko e ʻulungaanga ko ē ʻo hēvani, ʻulungaanga ko ē ʻo hēvani, ʻa e ʻofa mo e faitotonu mo e angalelei mo e faʻa kātaki. Ko e ʻulungaanga ko ē ʻo hēvani, ʻosi kamata ʻaki pē ko ia ho ʻulungaanga mo hoʻo ngāue mo hoʻo moʻui ʻaki ia ʻi māmani lolotonga e taimi ni. ʻA ia kapau ʻe pehē, heʻikai toe helaʻia e kau matāpule hono tohi hoʻo maumau lao. He ʻoku ke ʻosi ʻulungaanga hēvani pē koe. Pea heʻikai toe tau toe hohaʻa ʻi he fakapalakū e kau kolisi tutuku he ngāue he ʻaho Sāpate. ʻA ia ʻoku mahino, ko e kau kolisi tutuku ko eni ʻoku nau fakangofua ʻa e ngāue Sāpate mo e fakapalakū, ʻoku teʻeki ai ke mahino pe te nau ō ki hēvani pe ʻikai. He kapau mahino te nau ō ki hēvani, heʻikai ke nau fakaʻatā nautolu e meʻa ko ē ke hoko hotau puleʻanga. Toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. He ʻoku ou angavaivai mo angamalū. Pea te mou maʻu ʻilo ʻa e fiemālie ʻi homou laumālie. ʻĒmeni. Ko e himi, ʻio, ʻe hoko atu ki ha fakamālō, fakahoko ʻe ʻIsikeli Oko, Talēkita. Fakalāngilangi e ʻaho, ko e kau Toketā Heneli Taliai Niumeitolu. Kau atu e faifekau malanga ʻo e ʻaho, faifekau Toketā Fekemafi. ʻIo, ʻaofaki muʻa he fakatapu ni Mafitā ʻUluafi. Kau hao atu ke fakakakato e kiʻi fatongia ko eni, fakamolemole atu kapau te u maumauʻi e malanga lelei kuo tau fakamanatu ʻaki hotau ʻaho he ʻaho ni. Pea muʻa ke u fakafofongaʻi atu ʻEiki Minisitā ʻo e Ako mo e Ngāue, Potungāue Ako, Puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako, Mafitā ʻUluafi, kae ʻumaʻā e fānau ako, ke mau fakakakato atu ha fakamālō. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, taki lelei ʻetau fononga, tau kau fakataha ai ʻi hono fakamanatua e 77 taʻu ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Naʻe lahi pē ngaahi pole naʻa tau fou mai ai mei he 76. Ka ko ʻetau kau he ʻaho ni, tau fakafetaʻi he fakakoloa langi. Fakamālō mo e houngaʻia ʻi he tali lelei e fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Faifekau Toketā Heneli Taliai Niumeitolu, ʻa e fakaafe ʻi he ʻaho ni. Mālō lahi, fakafaingamālie ʻi ho taimi, ʻa e fakalāngilangiʻi hotau ʻaho, tau kau fakataha he akoʻanga, ʻa ē ʻoku tau mate ʻofa ai. Fakamālō lahi heni ki he faifekau malanga ʻo e ʻaho, ka ko e Palesiteni kau ako tutuku, Faifekau Toketā Fekemafi, ʻi hono fakakoloa e ʻaho ni. ʻI hono ʻomi e fekau mahuʻinga, ʻe mau manatua ʻaki e 77 taʻu. ʻetau monūʻia, koloa lelei kuo tuku mai he ʻaho ni, ʻemau fononga mo ia, ʻai ʻeku ʻioke, pea ako ʻiate au, he ko hoʻo anga faʻa katuʻa mo faʻa kātaki. Fakafetaʻi ʻemau koloa ki he palesiteni kau ako tutuku, pea mo e kau ako tutuku, kau paionia ʻi he ako tutuku. Fakamālō lahi atu ʻi siʻomou poupou mai ki he akoʻanga, mo mou kau mai ʻetau fakamanatua e 77 taʻu ʻo e akoʻanga ni. ʻA ē ne kai melie ai, tau kai melie ai, pea tau nofo ʻo manamanatu ki ai, ʻa e manatu melie pē, ʻoua toe ʻomi e ngaahi manatu tamaki, ka ʻoku tau kau ai, ka ʻoku tau ai hotau hua he ʻaho ni. ʻOku fakatauange pē te tau tauhi lelei he taʻu foʻou, ke tau kātoangaʻi e 78 ʻi he Tonga High School Indoor Stadium, ʻa eni ʻi hoku tuʻa. Sea PTA, kae ʻumaʻā e kau tauhi fānau, mālō siʻotou pili e ngaahi fiemaʻu ʻa e akoʻanga. ʻOku matatonu ʻa homau ngaahi fatongia, hoʻomou vale ʻia Tama, mālō lahi e tuʻu tafaʻaki, ʻoku mau pale tuʻa ʻi he ngaahi fatongia lahi. Puleako, maʻa e kau faiako, Mafita ʻe ʻUluafi, kae ʻumaʻā e fānau ako, mālō hono teu hotau ʻaho, hotau fakaʻilongaʻi he ʻaho ni, ke tau manatua ia ke tau fononga ki he kahaʻu, naʻa tau kau he fakamanatu ʻo e 77 taʻu. Mālō he meʻa kotoa. ʻOku ou kole fakamolemole atu, fakafofongaʻi atu ʻa e puleako kae ʻumaʻā e fānau ako, fakalāngilangi kae ʻumaʻā e faifekau malanga. ʻI he ʻi ai ha fakafōtunga ʻoku ʻikai tuha mo hoʻomou vakai, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Kapau kuo mau fakapalakū, fakatafuefueloa ʻemau laka taʻeteki, ʻoku ou manatuʻi pē au, faʻa kole hū mai koe mei he ngaahi ako ki Tonga Hai. Ko ʻeku leka naʻe 90 tupu hono maaka. Pea u pehē atu, ko e 90 tupu ʻi ho ʻapiako, ko e 30 ia he Tonga Hai. Pea hangē ko ʻemau fakapalapalakū, ʻe tangataʻeiki malanga, ko e palakū ʻa e Tonga Hai ʻe kei lēvolo pē ia ʻi ʻolunga. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu. Mālō e fakatokanga mai ke mau ʻiloʻi he ko e kuonga kuo kehe. Ka mau toe ngāue ange ke mau laka ʻo taau mo e lelei taha. Ko e lelei taha ʻi Tonga ni, ko e lelei taha ʻi ha tapa pē ʻo e moʻui. Kole fakamolemole atu kapau kuo ʻi ai ha tōnounou fakafōtunga e fānau ni. Mau hūfanga atu he lotu. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne kei taki ʻetau fononga ka tau toe fekauʻaki ʻi ha fakamanatua 78 taʻu ʻo e akoʻanga ʻi he taʻu hanga mai. Leva e malanga ʻo tau atu. Ko e himi fakaʻosi ko Sione Mahe Paea ʻi Alaska. Folofola himi ke fakaʻosi ʻaki e kātoanga ʻo e ʻaho ni. 545 ʻo e himi. 545. Kātaki mou meʻa hake ke tau hiva. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, ki Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liu ai. Veesi 4, ʻOku ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao, meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe, kae huanoa kitaua siʻene fanga pele. Veesi fakaʻosi, Neongo pē ʻe maumau he taʻu he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, ki Sātai pea Sātai, teʻeki liu ai. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo muʻa mo kimautolu kotoa pē he ʻaho ni pea hono hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko ia ko e lava lelei ia ʻa e fakamafola ko ia ʻo e pongipongi ni ne fakahoko atu ʻi he holo pē ʻo e Ako Māʻolunga Tonga, ʻi he ʻapiako pē ko ia Ako Māʻolunga ʻo Tonga. ʻA ia ko hono kātoangaʻi ʻo e aʻusia ʻe he Ako Māʻolunga Tonga hono taʻu 77 ia. Ko e fakaafe fakalāngilangi ko Faifekau Toketā Heneli Taliai Niumeitolu, ko e kalasi toʻu ako ia ʻo e taʻu 1969. Pea ko e tokotaha malanga ko Faifekau Toketā Feke Mafi, ko e toʻu ako ia ʻo e taʻu 1963. Pea naʻa mou toe meʻa mai pē ʻa kinautolu ko ē ne tokoni ko ē ki he malanga ʻo e pongipongi ni, ʻi he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. ʻA ia ko e lea talitali pē ne fakahoko atu ia ʻe he puleako, ʻa e puleako ko ia ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga ko ʻAna ʻUafe Veikoso. Ko e hoko atu leva ki he ʻanitema talitali ia ko e Golden Band pē ia Ako Māʻolunga Tonga pea mo e fānau ako. Ko e ui ki he lotu, ko e tokotaha malanga pē, Faifekau Toketā Tēvita Fekemafi. Ko e himi ʻuluaki ne sipela atu ia ʻe Pisila Likituʻa Meletuna Sovaleni, ko e matāpule lahi fefine ia ʻo e ʻapiako. Ko e lotu kamata Faifekau Mele Mausia, ko e kalasi ia ʻo e taʻu 1979. Ko e Saame ko Sipola Fakaanga Halafihi, ko e talēkita ia ʻo e ngaahi kolisi ʻa e puleʻanga, ka ko e toʻu ako ia ʻo e taʻu 1986, taʻu 1991. Pea hoko atu leva ia ki he lēsoni ko ia, ʻuluaki lēsoni mei he Tohi Tapu Fuakava Foʻou ko Tuʻifua Takapautolo. Ko e tokoni paiseni ʻo e ako tutuku, ka ko e toʻu ako ia ʻo e 1972. Ko e lēsoni hono ua, ne lau atu ia ʻe Viola Koloamatangi, ko e pule lahi ia ʻo e Tonga Broadcasting Commission ʻo e Letiō Tonga, ka ko e toʻu ako ia taʻu 1980, taʻu 1981. Ko e hoko atu leva ʻene ʻanitema mei he Golden Band pē pea mo e ako, ko e Vitae Aeternam, Aeternum, pe ko e Eternal Life. Ko e lēsoni hono tolu, ne lau atu ia ʻe ʻInoke Fīnau Vala. Ko e tokoni paiseni ia ʻo e PTA, ka ko e toʻu ako ia ʻo e 1963. Pea foki hono lotuʻi ko ia e ʻaho e ako, ne fakahoko ia ʻe Pāsa Penisimani ʻAkauʻola Tonga. Ko e toʻu ako ia ʻo e 2002. Ko e himi ua, ne sipela atu ia Sosaia Faletau. Ko e toʻu ako ia ʻo e 1982. Ko e malanga, Faifekau Toketā Tēvita Fekemafi. Toʻu ako ia ʻo e taʻu 1963. Ko e lea fakamālō, ne fakahoko atu ʻe he talēkita ako, ʻIsikeli Ngaluoko. Ko e himi fakaʻosi, sipela atu ia ʻe Sione Mahe Paea ʻi Alaska Tokotaha, ko Mafitō ki Manamoʻui, ki Mafitō, Mafitā ia ʻi ʻUluafi, pea ko e matāpule lahi ia ʻo e Ako Māʻolunga Tonga. Ko e kelesi, fakahoko pē ʻe he tokotaha malanga, pea foki ki he fatu fakafonua, pea mo e lava lelei ia ʻo e kātoanga fiefia. Fakaaʻu atu ai pē ʻa e pōpoaki talamonū ko ia kia William Clive Edwards, hokosia ko ia hono taʻu 90 ʻi he ʻaho ni. Fakatauange pē ʻe maʻu ha ʻaho fiefia. Hokohoko pē mai e tāpuaki ʻa e ʻEiki kiate koe. ʻAtu fakakoloa ki ai ha ngaahi taʻu lahi he toenga ko ena moʻui. Ko e ʻofa lahi atu ia mei he kau paionia naʻa nau ʻi heni, nau kei maʻu e moʻui ko Tuna Fielakepa. Lady Tuna Fielakepa pea kia Kelepi Poulivaati, pea mo Lolohea Tupouniua, ne kei maʻu pē moʻui mei Nuʻusila, Paiseni, Fengemafi, mo e Kosilio, mo e kotoa e kolisi tutuku mo e ako. Lolotonga kiate koe, William Clive Edwards. Happy birthday and many happy returns of the day. Pea pehē foki mo e talamonū atu ki he toʻu ako ko ena ʻe 1971, ʻAmelika mei Saint Paul Moa, Salamasina Helu. Aʻu atu kia Venisi Foliaki Moala. Pehē foki kia Faifekau Taniela. Kau fusi ko Faifekau Sosaia Tuʻitahi, Faifekau Sione Loni Veikoso, Kolotina Fonua, moutolu kātoa kapau ʻoku ngalo ha hingoa ʻoku ʻafioʻi pē ʻEiki moutolu ki Nuʻusila. Ko Christina Manuapangai, pehē foki kia ʻAnamaka, ko Sineti Lakalaka, Pehē kia Fungafonua Keʻeua Haʻapai Loau. Pea kātoa, kātoa moutolu ko ia. Pea mei Tonga ni ko Talanoafua Kiteʻiaho, ko Sivenusi Taumoepeau, pehē foki kia Viliami Paelata Vea, ko Mele Selu ʻUluakiola, ko ʻEneʻio Lātū, pehē kia Leslie Kami, Lusila ko Litie Meʻa, kātoa, kātoa, kae kehe, ko e kātoanga fakafiefia, fakamāfana pea toe fakalaumālie. Fakafofonga atu e kau faifatongia ko ia mei he Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ko Pita Takafua, pehē foki kia Uepi Lea Junior, ko Filia Paea, kae ʻumaʻā foki e talēkita ko Fuatalevu Tuʻifua. Mei he letiō, Mesake Faʻamokioa, ko au ʻAnolo Manu. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.